amigos de YouTube, les traigo una sorpresita que me acaba de llegar. Me acaba de llegar el cargador del Apple Watch. Estamos viendo, vamos a hacer un open box. Esto es lo único que... cómo viene el empaque. Vamos a ver qué es lo que trae. Ruidito. Vamos a ver. Estamos viendo el cargador original. Lo que trae es la literatura, garantía, los papeles, más papeles. Estamos viendo USB. Parece que estuviera pegado aquí. Vamos a verlo. Eso mismo está pegado aquí. Bajar por aquí. Y vino súper pegado. Estamos viendo. El cargador del Apple Watch. Este es de 1 metro, más o menos. Sí, 1 metro. Vamos a ver, próximamente me estará llegando. Pero estamos viendo que es lo único que tiene. Viene pegadito ahí. Con esto aquí. Nada. Gracias por seguirnos. Próximamente más.